neliphan doctor nangkipudun, vanglemdet rinoi pu anlo, adi chirungset anlo. Chiklo jon 10 angbong ke vangdet rinoi. Vangthuji sitame chiklo jon 10 aphi le vangnon pu nangkipudun. Adi chirungset anlo. Chiklo jon 10 aphi le vangoi pu neli phukam pipedetlo. Konatlo ma kedamji, ikhi ave, edat ave, konatlo ma akelo chelangdamji ke pu kamatha sungdetlo sitame neli ning cherot kut neli. Hem neli methang chesongji, neli methang hem kechok kejun keklem kedam along neli chethik pameji, neli chethik pame pensi neli labangso keso chepamedetji, natural pensi neli conceive vekji pu halaso ahut neli ning cherot kut ajok chiklo jon 3 angbong pen neli positive result longlok, halaso neli oso chopathelo, neli ning karong nangchethan thekthedetlo don marlitum. Halaso ahut chiklo jonlo neli oso chepathe pu hospital damlo, doctor along, doctor aphan chethan damlo. Doctor neliphan nangkipu, nangli kopai kethepik abangphilo, nangli bha keme-onglo, labangso keso kelong mate la PCOS akeso kelong atum ke-ongdung atum ke oso chopathe un-elo. Lapen komane abangphi chopathe undet tahai sitame la-an achiklo, chiklo jon 3 vet pen ke chopathe tong un-e, labangso keso ke athe lake menmen kemedet akeso kali mate ke, kemedet khangjangji pu kalilo pu nangkipudun. Nangli kopai mepik abangphilo pu halaso nangkipudun. Neli ning karong neli. Lasi nanglitum sitame keklem kedam kecho kejun along chethik pulo tangte doji. Lasi neli thanpon plirlo kecheng pen kejut. Nanglitum langlo pulo tangte chinipo. Kesung kepho atumsi chini. Kaprek atum ke kipudun choi mate kipudun tot anvet. Ko-ansi kesung ma, ko-ansi keboi ma pu ke chinidunde. Chinidundepo, kipudun tot, kipudun sit pensi. A-osopi si aso kave le, a-osopi si krenghek le, a-osopi si lapu le laben le pupo. Ahem asor mate apinan amat ta apiso aphan chinghonhepo, mate anipi ahupo atum sitame inghonhepo, langseletpo. Lapusi kaprek arloso pa-enthudet titi, laphan abangke tirok titi, lapuson ta dopik an, la oso kave ajoine pen. Sitame a-problem a-issue hai abangke chinidunde, langdunde, kopi apot ma lahai abangke mathadunde. Sitame koihet titi sorlo aphansi. Banghini angbong sitame kopine problem do tahai ma, kopine a-issue asap-o do tahai pu lahai abang mathadamdedetpo. Sorloso atum aphansi pusitsit puvokvok, kerem amethan aphan berdun redetpo ason thakthaksi. Aso avedetlo pupo, lapuson kipudun tot kipudun sit lapu kali. A-problem ta chinidun nangji, la kachiputot on kachipusit ongsi penang an abangphi atum ke labangso keso alam ta chethan haihedetlo, labangso a-problem mate labangso kesung ta kaprek aphan che-share haihedetlo mate chethan haihedetlo. Lapuson thakthaksi neli ta inut kesungpik abangphi la halaso ahut. Neli ta komat aphansi karjuje kedolang ma, kachini an aphan ke neli kachechini kachethek an aphan ke arju-etlo sitame madu ta neliphan ta ne than abang ave. Labangso alamthe koson pensi neli kachepameji ma pu sitame madu ta ne than abang ave. Lasi neli ning cherot kut, neli keduk, neli kesung, neli keboi, neliphan ne kerapre, neli ko-an ne kesung, madu ta neliphan ne than abang ave. Lasi neli ko-an ne kebor-i pen neli kachepame ason thakthak. Neli lam arjan selamlo pute nanglitum ta theklongpo, komane neli ason thakthak kesung kepho abangphi ason abang labangso lam arjan theklonglo pulo tangte akerap longji pu aphansi neli kethanpon. Lasi neli nanglitum aphan kadokave aphan le labangso alam kaselam kali. Nanglitum ke osomar chelem alam tinkok tahai, ma kejui-i, kachepatar-i, lam juno lahai tinkok tahai. Penang an atum ke akeheno a-comment nangpidun-o neliphan. Kachepatar alam tinkok, oso chelem, oso rongro kejui alam ason tinkok sitame kepho, labangso akesung kepho vek atumsi kesung kachini. Chinine atum ke lake chobai kaningje thap mate lam juno pusi mathaji sitame, laso alam juno, laso alamthe kachethan haihe, kachemum haihe, la kacheser haihe ajoinesi penang an abangphu, penang an abangphi atum ke pinan sopo do-et, piso some en-et sita kachekak thusi kaprek pen kachepachor thu. Lapuson ta dopiklo. Atheke labangso problem non la PCOS, PCOD akeso ke ongpiklo ilitum Karbi Anglong mate ilitum Karbi akhei atum along ta. Sitame awareness chipi vangvedet, labangso alamthe ilitum chethan pon dakdakdedet, paklar pon dakdakdedet ajoine amat kepho abang dopiklo sitame dojoi titilo, chethan ahedet titilo. Chethanlo pulo tangte akeheno si nangpudun rong titi. Adhek atum non ta comment along ta do. Kache-cross tap ong pulo. Kache-cross tap tangho lahai pen ke ladak kevangve. Neli thanlo. Kopi apotsi neli ta kachelonglok ma pulo hala. Langle lang atum pulote hala. Neli ladak ke-upload tang a-video along, alam arjan along langdam-iknon kosonsi neli kachelonglok ma. Lifestyle. Kecho, kejun, keklem, kedam along pensi kechelong-i. Kaprek pen le kevangji kali. Konane che-cross tap tangho, konane pinan tohoi, konane lapu pen le la PCOS pu akeso kevangji kali, kelongji kali lake. Emethang e-ok, evi, emethang kachepaheno apot, emethang kecho, kejun, keklem, kedam, emethang kachethik thekthe apot. Laso apotsi mate lake matha. Litha ili, abisi mathajet. Abisi ajat ta ke-ong. Litjet titi apot. Kematha punoi, kecho punoi, keklem punoi, kedam punoi, kesang punoi lahai. Angbongsi dolaplo lasi. Kechengsi. Kechengsi lake neli halaso keso kelong ahut, PCOS akeso kelong ahut neli kechepame. Kechengsi ke neli lifestyle change lo. Lifestyle ke-change ke nanglitum sitame komane bangphi sitame labangso keso kelonglok bangphi pute kechengsi ke lifestyle change nangpo. Non nangli dobom, chobom, dambom, klembom apot chelar-et nangpo. Example, halaso ahut neli dobom chobom ke kulat alongsi neli kedo. Chopo dopo, kecho tahong ahormu, hotel along pine portha nane refine pen kaselam ahormu, konane puri lahai jangthu, kethu kedok lahai chopik lahailo. Anke ing-i vangprop asai neli klemkle. Kulat along ingnipo, dopo, pe haidu dunpo, peklang dunpo lapu-an vet. Lapen kesang, kecho, kedam, kedo kedam ta chelar-etlo. Anparke kecho ta hem ahormu le neli kecho kalidetlo. Hem ahormu ke ajo chodam chotlo. Mek kejang. Phone le maret, phone order ret. Nane jirpi atum pen chingki ret, jirpo atum pen chingki retpo. Mek kejang nangji la. Ko-an ma, mek kejang nang kesang ahut, ko-an ma kesang nangji laso ateng ta. Mek jangjedetlo halaso ahut. Neli chechinilo, amat lata neli chelar plotlo. 8 hours ke neli mek janglo ajo ta. Lapen anerlo ta kejom nailo. Minute 30, 30 minutes ke ing-i vangprop asai klem nangji. Lasi neli 30 minutes alo, an soselo neli 1 hours mate 1.5 hours neli sai klemlo halaso ahut. Ing-i vangprop asai mate jakong damprop asai klemlo. Lapen morning empty stomach ajat choche junje angko ta neli exercise kurilo, yoga neli klemlo. Labangso yoga kosonsi neli klem ma, labang ne kaprek alam arjan along abang thanpon thupo. Yoga keklem nangji halabang ta dingthu-o. Ladak abangke thanponpelo lapen la yoga hai tang-etlo pulo tangte neli arni pen ke lang kar-om, lang paso ar-om poi lasi junpo. Arni pen abangke hala cinnamon pu thengkeching lasi pasopo. Parklokpo, alang pa-erdoppo, anke rungpo, par-om poipoi jun unlo pute la junpo. Lapen an kecho haihui sitame neli kaike kecho lumplak kethom pata neli lumplak hini avelo. Ok sitame kaike kecho chet pho adim ta neli chet ni la-an avelo lapuson. Lapen hotel ahormu, hotel ahormu pine ne an ke neli selaplo. Halaso labangso keso mevek nangji hem nemethang, nemethang kachethik, nemethang kachebor-i pensi chepamepo pu neli hospital ta dampiklo, dawai biji haide neli enpiklo sita memedetlo. Medicine cho-ong, ne-ok rengno-ong, lit thu-ong, nening kevang harlek harlo. Klem un-e dam un-e chun un-e jun un-e, ne-ok aini aichonglo. Amatsi neli medicine en-edetlo. Natural si neli pameji pulo. Hem keselam ahormu pen, home remedy pen pujalo. Anparke arni pen ke lang par-ompo, limu, gol limu sor plerpo, ingti jokpo, sini kecho chedetlo. Sini ke bon cheklo, nanglitum sitame kaiding pile ke kese nangji pu kali lahai ahormu. Laso keso chepameji esek aphan chot. Mo aphi kecho thulongji, laso keso chepameji esek aphan ke sedet nangpo, lasi neli ta sedetlo halaso. Anparke sop pu la. Si ajo pen lang nimpo, adap junpo. Anke ekeng kedam. Ekeng kedam abang mepik adap arni kangsam ta ekeng abang dam nangji. Adap la arni nangturing apor arni. Arni nangturing apor kedam la e-ok arlo arni nangkapalut la ta mepiklo natural la. Mepik anlo e-ok aphan la PCOS mate PCOD akeso aphan ke la. Arni mepiklo. Anerlo arni kali, arni kangsam arni kali, adap arni nangturing abang. Laso ahut ekeng pen dam nangpo. Vak, vakeng la mepik anlo la neli keng dam arnisi along. Adap 1000 an akeng kam dampo, arni kangsam 1000 akeng kam an dampo. Nanglitum ko-an ma ke-un lake nanglitum alongsi dolo. Lapen sai keklem abang apor do pulo tangte klempon nangji. Lapen klemkle pulo tangte exercise abang klem rong. Lapen kesang ahut pulote sang pame nangji lapen isi abang stress kamatha la ekdom ajat sitame matha ititi dodo. Is, laso keso longlok memelo bon, mate kong-er dodelo bon pu lapu kamatha. Is, longlelo bon, halatum le nangkepu pen, halatum le nangpu pen, enipi le nangpu pen, hemsor le nangpu pen, matha ititi. Na neli si chinilo. Halaso neli ta ko-an neli phulong le dong parlin phak halaso kopi koson pensi padopo ma pu kachethan athai le ke-ong. Bang kaprek arloso aphan pa-en thudet puji, kaprek arloso pavan thudet laphan bang patirok titi pu aso avedet amat pu. So kave halaphan ke pu bang lang celebrity titi. Lapuson dopik an ilitum along asi. Halaso neli ta kaphere, kangring, katherak pen ajat pen neli phusi kam pipe pen lo. Halaso neli ta cho thekthe, jun thekthe, klem thekthe, dam thekthe, kamatha amat la, kamatha bang. Pirthe ajat puno arnam do, emethang arnam do, arnam do pusitame ining pen ke arnam aphan kroilo kadokave ta sitame arnam si nangsun plut si ho puke nangtekang lok ke thekthelo. Emethang kecho, kejun, keklem, kedam alongsi arnam nanglangdunpo. Arnam aphan ke kaiketa tene ponpelo. Arnam aphan ke ining arlo pensi chordom ponbom, chongduk ponbomlo. Sitame emethang choklem nangji, chodam nangji kalima kalang don marli tu di. Ilitum exam le pidun punon. Ilitum charli ponpe pin pote arnam do, charli ponpedet ta pass po pu lapu kali mati di. Charli alongsi arnam ta nanglangdunji. Lapu ma charli ponpe pin mat pina ma exam tokdun phit ke lapu ke thekthe mati. Ili charli ponlo pote daksi arnam atum ta ilangdunji lapuson thakthaksi. Oso kachopathe along ta arnam aso, arnam si ipiji pu. Sita lapu ma arnam nangsun tuksi ho puke nangtekang thekthe kalima kalang don marli atum di. Emethang e-ok arlo, abimar do, a-problem do, a-issue do pute emethang si cheklem pon nangpo, che-care pon nangpo, laso alongsi arnam atum ke nang-ordun po, nangchandun po. Lasi ilitum un anke hem cheklem pon nangji pu atheke lahenlo. Lapen lahai neli halaso ahut hospital kedam thu-ong, kedam thu-ong, doctor ta neliphan nangpudunlo. Vang 6 months angbong vangdet ri non. 6 months aphi anle vang-oi pusi neliphan nangpulo. Anparke vangdet ri non pusi nangpulo. La 6 months angbong pen longlok te longloklo, longle pulote chininedetlo. Doctor ta ari chirungdet anlo halaso ahut neliphan. Vangdet ri non pu anlo nangkipudun. 6 months pen aphi anle vangji ta vangthu non, la 6 months angbong vangri non pusi nangpudunlo. Ne bidi jutkok along ke neli ta kosonlo ma, konatlo ma kedam lang pulo. Akehelo le damji, ikhi ave, edat ave, konat penlo ma pulo. Amat arnam ekanghon along ili neli labangso asai keklem la limu alang kejun, cinnamon la thengkecheng alang kejun, lapen la sop kenim adap epok angse kejun, lapen la yoga keklem, lapen kecho kejun kachethik, lang abang junpik nangji, kecho kejun kachethik, lapen la neli keng kedam adap arni kangsam neli chiklo jonthom. Laso ateng arnivang, arnivang ta lapusonsi neli klembom, klembom, klembom. Chiklo jonthom neli klemlo. Neli positive result longlo. Lapen neli oso chopathelo pu neli labangso natural lo lake. Medicine an-e pin, dawai an-e pin, biji an-e pinlo la. Chiklo jonthom angbong neli lason keklem pen ma neli oso chopathelo pu. Halaso neli ning karong thu ke ne mekkri buphrup anlo don marli atum. Lapen neli chiklo jon oso chopathelo pu pen neli hospital damlo. Doctor along damlo, doctor nephan nangkepu, nangli kopai keme-ong abangpi lo. Neli nangpudunlo, chiklo jon therok aphi le vang-oi, chiklo jon therok aphi pen dokok tahai ma. Laso case ke kavedet si ke-ong. Lake conceive det ke nangli kopai thepiklo pusi neliphan nangkepudun. Nangli kopai thepiklo, chere dam pame kanoi. Labangso oso kelong ke nangli kopai arnam si nangkepilo. Nangli bha kethe-onglo apot chere pame noi, keklem kedam ajat ta chere nonpo. Halaso ahut hala kachere kopisi kecho keklem kedam ma hala neli oso chepathe sek hala abang neli kaprek alam arjan selam thupo, halaso ahut kachere nangji. Halaso ahut neli ning karong, neli conceive chetlo, positive result longlo pu. Non ke neli sopo ningkan isi soselo. Arnam nangkanghon pen mate neli hem, neli methang kachere, neli methang kecheker, neli methang kecho kejun along kachelang keklem kedam, lifestyle hai kechange, lahai ajoine pensi neli kelonglo. Lasi nanglitum sitame chiklo jonthom mate mane abangpi ke chiklo jon pho, mane chiklo jon phli, mane abangpi chiklo jonvet pen sitame longlok tahai laso ateng klem pulo tangte. Nanglitum sitame athe ilitum ikhi kave, edat kave atum ta dopik, kehelo kehelo chelangdunji aphan cholong thekthe lapuson. Akhi adat kedo atum ke mesenlo lapen ili medicine pen ining kehanghe atum ta do, natural kepado kangtung atum ta do. Lasi labangso asai klemlo pute PCOS akeso pen ke jokvekji lapen natural conceive ji, positive result longji. Nanglitum ta komane abangpi mane abangphu nangkarjudunji alam do pulote comment along arjudun tame lapen neli so chepathe ahut kosonsi keklem, kosonsi kedam ma kadokave alam arjan neli kaprek along paklang ponpo, halaso ahut kachere nang. Lapen kaprek kaprek alam arjan sitame neli kaiketa ladak osomar kachepathe aren mate natural ili biji dawai en epin pen hem emethang kachere pen emethang kacheklem kachedam pen kosonsi kemesen pen result kelong ma, kosonsi kemesen pen kechun pon ma pu neli than ponji keme-an alam, keme-an asai ke. Lasi nanglitum jongsi neli channel along akimi lang pulo tangte subscribe iktha lapen nanglitum jongsi labangso alam arjan kelang ning sam pulo tangte like pitha lapen comment along pi nangtokdun tha mesen mesen alam lapen nangkarjuji alam do pulote nang-arjudun ik tame lapen komane abangphu komane abangpi lapuson labangso alam arjan pen neliphan akeheno nangmatha-i deri. Lake akeheno alam le neli kethan pon kali. Kephophe atum ke joike tema bangphan pudun mesen sitame kepholok atum ke sungpik iphulong le dong karlen phak. Lasi chiputot ira nangne. Ining kehang doi kali, keso komatsi kar-i abang ke dolo. Sitame longloklo pulo tangte chepame nangji, kechepame nangji a-right do lapen chepame thekvek nangji. Lasi neli son thakthak kaprek atum sitame pame nangpo. Hala kenangsot atum aphansi neli kaselam pi labangso alam arjan lapen kopine kopine alam dolang pulo tangte nang-arjudun tame. Lasi kadokave ta dome thakme, pini ke neli ladak ansi rip ik chekpo. Mo kaprek alam arjan along le chetongthu nang kadokave ta de.